Nyob zoo na kuv ib tsoom tub txuj looj mem kws nyam tsum, txug mem toj mem eev looj mem na cov nam cov txiv cov kwv tij phooj ywg sawv dlawg. Hnub no kuv tuaj saib nyuj saib twm, kuv tuaj thaij lub chaw ntawm no rau peb saib na. Thaij lub chaw rau peb saib. Lub ncaj ntawm no yog lub roob ib neeg na. Ho tus nom Yaj Yuam Lab mas nyob rau zig zog tom ntej no na, saib na. Pum zem zuag no na, nej puas pum zem zuag no na, tus nom Yaj Yuam Lab na, zig zog tom ntej tom no lawm. Ces zoo li no na, tus dlej no neeg nplwg li no na, tus dlej luj, lug tom no, lug tawm rau no na. Tus dlej no luj rawv lub caij ntuj nag hlab tsis tshuam laib na. Tej kob nag hlab siv ces lug kab ntawm xub nplag ntawm no, muag loo tom no ces nkhaus loo no, ces nkhaus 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 no ces muag pluj rau nag no lawm. Ces muab lug lub roob ib neeg nag no yog lub roob thaiv ncauj dlej los yog, uas tus nom tim no los yeej yog ncaj ncaj tiav ncauj dlej hab, roob thaiv ncauj dlej hab. Ces roob sab laug na, sab laug sab na, sab tim no muaj ob peb txheej, ib lub pov lub ib thib ntawm no, thib ob no, thib peb no, thib plaub no, muaj plaub lub nco sib tshooj dlawg mus rau sab tid na. Uas peg toj no los muaj ob txhooj rau lub roob lub luj tim no hab. Sab xis, sab xis ces sawv lug ze ze no na. Puag sab nraud u muaj ib tug dlej luj tshaj tug ntawm no hab, nrwg sab nraud u lug peg no hab na. Ho ib tug nyuag me aiv lug ntawm, lug peg no, lug tawm ntawm no na, tawm ntawm no, lug tshuam rau ntawm no lawm. Ces kuv muab tsom huv laj phaj peb saib na. Yog has tas tso ntaus mus ncaj ncaj tim tug nom Yaj Yuam Lab no ces nyob ncaj ncaj ntawm zev na, ntawm zev, ntawm 339 oo xas na. Yog ncaj ncaj mus rau tim tug nom Yaj Yuam Lab ces nyob li no. Ncaj ncaj tim tug nom Yaj Yuam Lab ces nyob kag ntawm zev no. Uas yog tom ntej lub roob ib neeg no no ces ib nyuag zig zog lawm. Ces muab pav hauv lub looj phaj rau peb saib no ces phooj ywg saib na, pav tshooj roob tim ntej yom, nyob rau ntawm zev yog Hmoov Suav tawg. Ces lub roob tim no na, lub ntawm no, lub nyuag zuag zuag no, ob lub tshooj sib tshooj dlawg ntawm no, peb tshooj plaub tshooj ntawm no, txheej ib, ib ob peb plaub, plaub tshooj, plaub tshooj ntawm no nyob ncaj ncaj rau ntawm sim na, nyob ncaj ncaj rau ntawm sim ntawm no, sim yog Hmoov Ntoo na. Tom ntej no, nyob ncaj rau ntawm sim Hmoov Ntoo yog ib tug nom na, has tus tshooj roob tim ntej sib xeeb sib yuav na, nyob rau ntawm sim Hmoov Ntoo, Ntoo Xeeb Suav tawg ces yog ib tug nom na. Ua lub pem toj pem no, ob tshooj pem no ces nyob rau ntawm luav lawm. Ncaj ntawm luav hab ntawm yij na, kws yog Suav tawg hab yij, Suav tawg hab aav. Lub pem no zoo hab kom nws ib toom pem no yog nyob rau ntawm maum yog Suav tawg. Lub nyuag ntsaag taug no nyob rau ntawm yij yog Suav tawg lawm, yog aav lawm. Ces lub tim no, lub tim no peb saib ntawm tshooj 28 lub hnub qub los nws nyob Suav tawg, tig rau Suav tawg ces nyob ntawm sim no los yog tshooj 28 lub hnub qub ces ncaj ncaj ntawm tus Hmoov Ntoo hab. Tshooj 28 lub hnub qub los yog Ntoo Xeeb Suav tawg zoo ib yam nkaus hab, zoo kawg na. Tshooj 28 tuab yam. Ces peb lug saib rau lub tom no, lub ntawm no nyob ncaj ncaj rau ntawm khun, ntawm khun hab, nyob ncaj ncaj rau ntawm khun, khun los yog ntoo hab. ntawm Khun hab ntawm Lab. Ntawm Lab zis zog lawm tsis ntshai, nyob ncaj ncaj kag ntawm Khun na, tshooj roob tim ntej na. Ncaj ntawm Khun, Khun yog ib tug nom hab yog mus ntoo xeeb saum tawg hab, tshooj roob tim ntej los zoo tuab yam. Ho ntawm 28 lub hnub qub los tuab yam hab, 28 lub hnub qub los nws nyob saum tawg tig saum tawg ces 28 lub hnub qub yog nyob rau ntawm 225 mus rau 230 los ncaj ncaj. Zoo kawg na, tshooj 28 lub hnub qub los tus moov yeej txhawb, tshooj roob tim ntej los tus moov yeej txhawb. Ces muaj lub rooj pov khej ntawm no na. Txug ntawm ncauj ncauj dlej los lug zoo kawg na. Ncauj dlej los ncaj qha tom no, ncaj ncaj ntawm cav, ntawm tsuv hab ciav, los yog ntawm yim hab ciav, ncauj dlej ncaj tom no lug. Dlwg mus rau sab laug zoo kawg na, dlej los hum kawg na, tus dlej lug sab laug tawm lug rau sab xis, nws lug mus hla lub xub ndlag na. Lug sab laug lug mus hla lub xub ndlag rau sab xis mas rov qab nkhaus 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 mus tim ntej, rau tim no ncaj qhov no na. Dlej los lug zoo kawg hab dlej na. Ces muab thaim li no rau peb cov kwv tij phooj ywg sawv dlawg saib me ntsis xwb. Qhov twg tsis yog, qhov twg pav tsis yog no los sawv dlawg sib qha sib tawm tswv yim na. Li no xwb os.